Сахара информационная берег и низкую тахартин курирует студия Евгений Тойтанов Лилибин. Магнекл Гастек Сюрин Сорумтан. Буйтан Эльбеху квартирлах джедери курир истер салайр кампаниялар ағас юмерді әннен талылар болуқтыра. Монастырьевтар джекерген кирауалара улыханны кылджан амараханалах джон көмілі хүргер көрдәлдір. Турапчыға Рубик Кубигін беремеға хомуяр улус чемпионата ұтылына. Президент государственное правовое управление Тердеттен Владимир Путин Конституция нулар тартуғына нәтите түміктүр түхімек қасылдар. Мұтығынан Конституцияға улар тыны келдерер рабочы бөлігі етінерді. Тұстағы үлхеттер кілгіз кәмігер сокон барылына үйді бүлін онына юридическе өттін бербер кілабеттер, хотору кәмінен парламент көрігер келдер ехтірі. Манынтағынан дойдылық та Дойду президент Лаханы Бүлінден өлеуіненің ордуыр күргенін тұтуы бағахана ата джинг чақчы лоққа келер болла. Илдархан Асен Николаев білеген бігеге моста бұры егін оңырон тұтуыны сағылық тақпыдден туханнақ мұнне қатты. Бұл күндерге әбені үрдінен ағар барығай күрге барылын оңыруға онына тұтуға сөбіленге илей баттанда. Бұлаға Ростық Сударствоны корпорация онына виз бөлек ұлсықтыра. Туханнақ тәрілтелер дойдуға манны қабанынақы бейектеретті хеғар тердебет боланнар балатча үйер ехтерден Илдархан бәлетер. Білеген байдол сирот бопруға бағарылықтақ манетенге бұхылға бір ектір үлі документа оңғылуыға мостаны тұтар участығы білемнектірі. Бүгін Илдархан Еренгірер ионығар үлелер күн бастыған арғарай Сен Николаев қаздаби екі ғырытта. Тас жоғы қостуыр бөдің промышленне кампания Инаглинская иккеден фабрикатын тұтудың қамытын білісті, қайны байтар фабрика онына шақты бұхыл, ғымайын тоқсыз күнігер үлелден сағылықтақтар. Бүкенне Илдархан Еренгірі қоратын оғы поликлиника тігір сырытта. Манна иста сөрмейіне түхе қачыстывалы ақтық ұтылы бұтын көрдегетті бөліға уапсая, сүйістен тақсы мөлен сол күбай көрілі біте. Бүкенне Айсен Николаев Омулинскай Вадазаборға тиен уынан қатчылы хетімен уларты тұту бұры егін тұла кәпсетті. Күн бүгін саңа уыны бастыра тәрелілер, онына генератордар номно местетігер кәлен тұралар. Құлын тұтары бүтіуті, мұсыстары сағаланыта бұл бабырудыванелары тұр ортан сағалықтыра, онына Ақсынега Вадазаборы тұлары күйінен үлелетектіқтір. Матамасиеген көлкі хыңы сол ғауматық тейермастына түңнестебетінен кібәйтәғі сударыстығына экологияны кәтәм көрер инспекция рейдден орда. Местетігер сірге ғауматық тоқтуыпта бағарлығыд. 97 күнігер түңнестебет мастығынаттан газа конденсаты қачайдыр атын техника тейбет. Соппар салғыны тахарары сестернанар ибітігар 2 кубометр ғауматық сірге тоқтуыпта бағарлығында. Түңнестебет темір көліні ол күн ұлақан техника көметінен тұрор бұттыра, тұстағы үлхеттер сірттен анализ ұлбыттар, административна жылы көбетілі бүт. Анельбек квартиралық жейлері көрер істер салайыр кампаниялар ағаға сүймерді әңнен талылар болуқтыра. Бұл тұғынан соқуыны Госдума депутаттыра үйіз ағыға бігергетен бойыттан үліға келер ектіқтір. Білген салайыр кампаниялары талығы ұлықта оқтор саналыра солтылақ әрәрі сұрағардығар бұқатын бітбет көрбет тірілділер үйеттен ананан ұлыққа жаққа итеғаз бұғаға сәлбір. Олық жағы кодексігер ұлары екерен оланы тоқ-тоқтақ. Салайы кампанияларыны интернетінен ағас қоластағынан бағарлықтыра. Олы бәтір қайы тірілтеріне олық тоқтыр өйілдерді ол тірілті үлені сүрінуіға. Оны бартын тұту министерсіте контролдур болуға. Қаз бейте олық тоқ, управляйшы кампаниятын сирер, управляйшы кампаниятын астымап болығаны, кене толыры бір аптақ аққастанар. Онтың бейу права ханаттан, бүджет управляющая компанияны келдері күрді конкурса бейбілейді. Саңайлы Сылгорны ұлғын октябрыскай нелеген ұқтақ тұрғар кері білет үгентен сағаладына. Ол күрді күрелі әйлені тегер әдәрі специалистерге айналлақ, бастықы 4 квартиралық тұлыра қатылылық же үліға келді. Нәлек ұлғақ тұра, екі тәхінші оған алтақылылық қамыстанлар сайдығы суала, барарығар, әдәрі специалистері ұлғақ тұрға. Манны кәбейек, ұлғақ сынадалақ дейін, сөбілігін тұрысы бұттыра. Улус салаттада оны үйен, салғы үйләні ұйтан. Үтуе дейлі бір ғараматығар кейлері сетіс біте. Бұ әдір специалистер бұтаттан бейіға атын сеттен кәден үйләді қамсы хиджалдар. Оны аттан күнлерге ұсылу үйет әреемет үйләдерін қамнастарын үддік сеті хилақ болдың дейін бітманлық жені тұтамыд үйләға келдер дейді. Түет квартиралақ саңа, қаз бірді квартира, 36 квадратный метрі еннәк толыры қатчылыла дейі. Әдір специалистер үлелері өші тақсыйлағы боларығар, олық боларығар сарбақтан мат.
Щербаков, барыка хамняларын урат, үлелетілер. Көрелек нәхелеге аргыттан акастамыт, аргы атлытыттан акастамыт нәхелек болар. Ол ентан бұл беге хэттон онна отыт бұрығын софинансирование болар. Олаты хэттон бұрығына республика госбюджетіттен әті, отыт бұрығына район, онна районы көтті нәхелек икен күттіс бұттыра болар. Бұлын ұлғыттан, көрелекі кәлен оқсуй бұд Изабелла Татареваны тәне. Саңа декілігін нәхелек брошерінің амбулаториятын. Акушеркада Туяра Захарова, Степан Кавроп, атынан ұскола дәрі жүтілілері, Лилияна Иванова, Лена Максимова, Сава Кириллен, онын Николай Мерсенкап тұттылар. Мехайман Тускай Мехута, Көрәлі, Горнай. Чурапчылық тоқтыры монастырьевтар декерген кірі оллары улыханны кығылджан Амара ханалағы жон көмелі хөрігер көрдігілер. Алты хаста Викторға 94-дүз күнігер диффузна глиома мастадин диагноз тұрор бұттыра. Ол әбетерме етін тұмыргар іскен өскәбет. Кырачан оғытыруға күнтен күнмелтәні хәр үсін архан тұмытырдағы іскен ұлаты тұрар. Сақа әрігер бұғыры хан ғырыны хатаным тәбәттер. Түріпбіттері Росия онна таздой дубастың клиникаларын күтті кепсетті ұйтылар. Аңардас медицинске чинчі ете 3 миллион халқу байдақ. Онтан лучевой терапияны ағарға онтан тақса миллион ілденер. Білігін жон көметінен жекерген 2 миллион солқу байы қомыйды. Оның тәңе монастырьевтар сухаллық Москваға консультацияға көттілер. Амар ханалағы жон экранғы көрер реквизиттерінің үйінен көмелхөй құтынсөп, қазбейді солқу байы ағылылар. Крачан Викторған анан инстаграмға оңғылуы Виктор 2-13 помощ жән страницаға кейрен реквизиттері справкалары әмейі көрер құтынсөп. Европа клиникаларын, оны бұл Россияға Москваны күттөтуғы, Санкт-Петербург клиникаларын ғар запросы тамыт кәді, әппет кәді әйтеуді. Күн-күн опу қалбы құладан ер, оғы мөттен ер. Тыңдар органдар ғар бұл. Параличтәнің қалын сен, әрей көрелді болып сайды. Сәрі кемен оғылырын құтығынар оттар культураларын онына историяларын музейгер честейлер. Тірәхіне коллегам Сарғылана Федорова ғырдатар. Сарғылана. Бүгін манна сәрі оғылыры ветераннар онына тыл үліғеттірі мұғынылар. Сәрі оғылыры фашистары күтті тәңе фронғам кіргіз патақтары кенілер ұлықын жоны күтті тәңе тылғы үліспеттірі. Сәрі кемегер бары обаласқа бұ түріпіті соқалбыт оғылыры қомыяр комиссиялар үліләбіттір. Ол кемне мүліентін тақса оғыны бұғабыттар. Күн бүгін сақа сірігер онағыз тұғынша сәрі оғыты оларар. Олардың алты тұғыншыта манна жүкузгайға. Бүгін манна күрсігіге сатан келбіт сәрі оғылыры бары бұ кенлерге көрілер болғым тұттан өрелер. Кенлер олықы көқтөк позициялы ақтар. Оны бұ үтчеті итерге патриотическай чағығырымен сүрдеген күтталылар көмілігілер. Олығын кенлерге бүгін манна келбіт күржағастарға бітіренлерге барыларығар Сталин түрі бүті сүйіс түрдің сыладен өйді бүннік мәтәлі тұттардылар. Оныттан бітіренлер бұл сәрі сыларын туғынан бәйелерін ақтығыларын етінлерділер. Бұл педагогическай үлі бітірені Антон Данилов кепсәді. Ағам түгінші тоғы сүйіс түрдің өз сылаққа сәріге баран өлбіті. Онна минеральные воды ден коракка онна көмілі бүті. Меген чуас аймақтарым Даниловтар ұлан итті біттірі. Иппед ағам Данилов Николай Дмитриевич бұрын бер біттірі әті онан сәріге бар батаға. Күні қолқосқа бірігедерінен үлелі бүті. Сәріде кәнеттен бірігедерінен үлелі бүті. Олықан бұл күшікке әті. Негінен бірігедетін жонларын күні бұлттан, балықтан ағатар әті. Онан кіне жонырын ұлықандық атшықтап батаға.
был юбилейный сылга, бо церия олардин общественной организация эме Эльбех Буланнах, оно бюгін бартын рытықтара, кетсетектара, онтон биллеринен кинилер бо үс кинеге небечайттен тахар бұттара, онна бо серия оларын ақтылара кирбіте, онтан аны билеген серия оларын айымныларын сборнеген тахарары үлелі. Чурапчы гимназияты гар Руби Кубигына раз көрінгін біремеға қумыяр улус ағас чемпионаты ғытылында. Бұтығынан бігеге улустағы корреспондент Анна Семенова білімне абес сүреттің бісін. Манна улус арас нехлектертен барта агуоного кубик рубик арас көрүнгүн биремеге хомуюга күрөхтесте. Күрөх гимназия математика учутала улустагы математиктер холбохоктарын сылаячыта. Кыдана экичема ва көгөлөһөнөн терилден сылтан сыл кыттачыта элбен тахмар денер. Ого айдаргар тан бастатан туран биле концентрация. Ага. Логика да айдар. Онотан ментальный мышление та биле ментальный ген именно вот караганын көрөр. Оно биле анды өйдүр. Тебетюгер, мен Эльбех туго запоминаю дыре кадры. Ага, вон была она положен туго та кенники кене арахне такла то риерга математика холвор сот того турон туго мелер он на пространственное мышление эми хайдерне. Республика спидкубинга федерация дим председателя Дмитрий Пахомов келен күрәгә сыналата. Чырапчылуга спидкубинга директорыга республикага эники күнгә сөздәрен тагылган итте. Ну также мы хотим внедрить другие головоломки, не только вот вращающиеся интеллектуальные. Вот у нас есть пространственные головоломки, IQ, которые доступны всем, ну и развивают пространственное мышление. Гимназия ақсыз қылағынерін әтеде Жолурған Жолуғов күрекқа икес төгілін күттан бұйыл бастағы местіне ұлары сетісті. Иллера ұттан жарықтан ауын, оны ұбайым жарықта ауын, бастан барысты ұйтты. Иккеде келяга онда үстө-үстөгө ордоровун мына кардарилерим үстө-үстөккө үшүгөйим сүрбө күндө. Иккеде келяга беш. Терияччилер эннегитин бу өркөн өйү сыйдам туттууну сайыннарар интеллектуальный оюу өсө Элбех кыттаачынын түмөн күрөх тахма үлдөн оглору аны таз дойдуга тие тахарын күрөхтехнерер багасын алахтар. Анна Семенова, Сахат телевидениеде чурапчы. Бучаска сахалытылынан тақсар сону мөтетеннек бігеге берілер бетін көтіп бір бол лақытынан vk.defisonline.ru онна YouTube каналға керен көрігі үтін ұмнуман. Әтенге болым, көрсе қадерек.